Nele berta thanbang sondro sing rongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kerangwer kaching honarat do arafan kardom nang pajereklo kardom. Tane pini arsik jet lapen sodda ke berta norang ton panajikta. Pini sodda ke berta puhenlo. Habepi chongkhili along ripen umaharapati along rikai keta kachar bosai alam kia putha kajok Karbi richo kang saidun. Nijang Karbenglong arlo keto habepi chongkhili along ripen umaharapati along ri putot habepi chongkhili along ripen umlarong along ripen habepi chongkhili along ripen rong chetcho along ri hako pen pini arni anta rong rup long ri arlo keto adu ya hoi non puanta kachar bosai alam kia puthak rong hang rong bong rong arak mate Karbi richo asai hemalong Karbi richo ramsing rong hang pen chenglok ari asang ho pen pin pomar do anatum chetong non pen ing samjin pen rong rup arlo kedo kai keta kedo kathak mesenji aphanpura ing samjin pen than pachinidun. Lapen abang ladang non Karbi richo ahem ma Karbi richo arong sin non nili dolo ladak Karbi richo arong along nili la puson sin ang kahumri dun lo pen ladak rong arak along pen pini labang soni nang kahumri dun along ke habipi pen umaha adu ya hoy lapen ke habipi pen rong acho habipi pen umlarong labang so puthak nili non pu ilitum kar nili non chihut chiput ponpo ta te adu hoy lam pulo te pini lak larong bong chedor baralong sipu antara pam alam si cheng ponang ko po bepi ara si sipu lo amazi masor bangta laka mang bong pamati salam pinyan Vitom kacing wailo si adu ya hoy alam ke du sita amuna mat thandak te lam polo te pu maso ta la pan sine awal bukok ka bepi so la pan ne awal bukok ha bepi pen umarong la son bukok harong achu pen umarong la son bukok masih lamang ni non pini amaga wadak thantong sida ji masih la bang muche mai momentik la si pini ka chirai lam sin ni thantong rong bo pini ka chirai lam ke la si adu hoy alam da dulos da adu alam bang anli le da si la umahang bang de kok polam la si la sabang ki pupe pin la wan pan ke chojun cemeng ni non curap baju peno ambil piasa atau mahasiswa apanuan bengrinon mahasiswa ambil piapanuan bengrinon bersipini acing wai lam selfansi kecerai lah. Tangte labang so ka chingwai puthak along pini ladak ilitum Karbi richo pen itum kaching honai Karbi richo pen labang so klardak waisa pen nang pachin dun lo tangte non nili habipi chongkhili along ri ahabe phanili ako chihut chiput pon thoji tangte pini nang litum labang so duya hoy ilitum aricho pen klardak waisa pen labang so duya hoy nang pachin dun lo tangte labang so puthak along nang litum along ri pen chikroy dun iksar lo mal aglo pini ladak rohang rong bong rong arak richo dorbar along habe pi chongkhili la pen umaha rapati wan phan ka chipi alam the puthak pini bang ke Karbi richo penchenglok senot miji borpator bordili penchenglok kadu ka ve chingwai chingsai habe pi chong hlia long ri pen tong rapet si ing sam jin pen pini pin porong pin pomara tumbang richo tum nang sai dun lo la pen wan phan bang ke chipi noi pupulong riang bongsta habe yang bongsita chingki je tha noi la pen wan phan ke none phrang ke chipi ponoi pusi nil dum phan pini la so mai long ke pini thanang peri dun lo
Nijang Karbi Anglong dong kamu kampen promes terang report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Lower half jana habar Jamuna inti ke parlo rong crazy arong asar do anatum patir pi ponsi ningkan sek armula khami kapaman pon. Patumi matijong ni fight thom cap arni lower half jan mate Jamuna inti habar arlo rong crazy rong asar do anatum aningkan wang asonsi pening le thotta ningkan sek armula khami kapaman pon. Lasonsi rong crazy ang bong pen aningkan bangta kaprek arong asar ahemsi paduponlo. Lasi pinengke rong bong terang rong asar ahemsi bangso kacing rum mate armula khami paduponlo. Bangso me SDB mate longri asar tom sing ingti ahin pen me cepahim puponsi rong rup arlo anong arni pen danglok cojor colang anam kaprek anam sitame cedon sar cihli le pin pen ceparai ponlo lapen rong asar atum kosonsi rong kacelang jima lapen sorkar along ta kelong dunangji aron hei huita ce hang dun bom nangji pusi ce tham ce mumponlo pusi SDB tom sing ingti mate longri asar ahin pen pherang kyang no nang pachini dun Luar habjan angkang lo idea nilimen ke tomsing ingti nili SDB lo lasi nilirong ke jomna ingti ro niliria rong crazy do lasi nilitum aninkan wang sitame ningkan ban kijut ningkan no nilitum niliria mahawarisi rong asartin arong doan nilitum lason meeting do bon athe mar bostu hormu horta lapen hajira majira lapen ningkan ise kalong sonsuri kaching waya son nilitum padupon pon lasi pinia bangke nilitum ladak rongbong terang arong rong asar hemsi nilitum pangbom lo lasi pini ladak rongbong terang arong piposi nilitum rong asar doan cingrum nangkok ma pubang kelalo ningkan isek litum karbiaron customary lo mate $60 ating sinilitum pini ningkan isek pijuli mate rong asar doan cingwai cingsai hormu hortar horhan hajira majira thika lahela buthang nilitum cingwai cingsai pono lasi ilala bangsoal kacingwai lom abangke ilitum rong asar do ansi nilitum cikroi sarpen mate cidon sarpen sinilitum pini cipa pas ponlo ok hana dor punon hajira majura dor punon lapen sok sodai imunalong tangkapen lake ningkali sian pusitame araiso lansi nilitum pathik ponlo lapen thengpi ke plak munit atum yong si plagi blote araiso lo lapen mesin pen plagi blote labangke 220 oko jong si di roy deji blote mesin pen name araiso lo tokti tame batam tame lapen oko cegador labangke pumalong ni tumrong along chingwai pondo laki pumalong ingkoi madule jorsi tame ingkoi adorsi jornang pojong si ingkoi ador jorje pote ni tum rong asar doan lapen chingwai chingsai si alang liphan ingsai pon thugiroi do lake kithugiroi lake pumalong sika kep si nilitum pathik ponlo lapen ke cek buluka adora bang ke lake pumalong si thongke pen ponlo lapen komane jong si kachui ahol mudo arthem tame kachui do pote la bang ke pumalong sika kep nilitum pathik ponlo as nilitum pini non kirangji 2022 Aparmana bangke laan sinilitum hormu hortar hajira majira okhana dora bangke laan sinilitum pathik pon cholo Karbi Anglong manja pen momita timung pi report Biswanath Karbi Live.